Kuyambira mwezi wa April 2020, boma la Malawi lakhala likumanga chingalande cha ulimi wa mthirira maboma achikwawa ndi nsanje kupyolera mu ndondomeko ya Shire Valley Transformation Program. Kampani imene ikumanga makilomita 6 oyambirira achingalandechi ndi ya Condrill, ndipo inalemba ntchito anthu pafupifupi 400 amaluso osiyanasiyana a mdziko muno. Ogwira ntchitowa adakhazikitsa gulu lowayimirira kapena kuti Workers Union mchingerezi ndi cholinga chakuti pakakhala mavuto kapena zimene iwo akufuna adzitha kukambirana ndi akuluakulu a kampani. Austin Kamanula ndi mlangizi wamkulu wa za ntchito m'boma la Chikwawa, ndipo akufotokoza zakufunika kokhala ndi gulu loyimirira ogwira ntchito pa kampani. Pamene pasonkhana anthu amene akugwira ntchito, olemba ntchito ndogwira ntchito, pamakhala kuti pali mgwirizano. Ndiye sinthawi zonse pamene mgwirizano uja umayenda bwinobwino iyayi. Ndiye chifukwa choti timadziwiratu kuti pamene pakumana anthu angapo amene ali pamalo amodzi sipalephera zovuta iyayi. Ndiyeno kukhazikitsa kwa Workers Union kumakhala ngati kuti kukhale kodzera konena kuti ngati ogwira ntchito akumana ndi mavuto adzere kumeneko, olembanso ntchito ngati akumana ndi mavuto adzerenso komweko kuti akafike onse pa mkumano umodzi umene iwowo akufuna kuti ukomere mbali zonse. Kukhazikitsidwa kwa gulu loyimira anthu ogwira ntchito ndi ufulu wa aliyense ogwira ntchito pa kampani iliyonse, ndipo malamulo a dziko lino amalola kutero. Pofuna kuyambitsa gulu loyimirira ogwira ntchito pa kampani, pali ndondomeko imene iyenera kutsatidwa bwino. Akamapanga mayunioni amenewa, chimene chimafunika kwambiri ndi kukhala ndi anthu amene akugwira ntchito pamalopo. Ndiye anthu amenewa timafuna aphatikizane, asakhale akumunsi okhaokha iyayi, komanso akhalepo mwina tinganene kuti middle management imene amakhala ngati ma supervisor amene onso akhale nawo muti mmene mu komiti imeneyo, chifukwa adzitha kumvetsa bwino zinthu zina. Pamene tikakhala kuti tangoyika ngati mongo chirikiza kuti zikungofunika zikhalepo kuyika akumunsi okhaokha, nthawi zina kumvesesa kwa zinthu kumakhalabe kovuta. Ndiye onse ma middle managers amene ali ma supervisor ndi akumunsi akhale ndi representation yabwino mu gulu imeneja. Zione Masamba ndi wachiwiri kwa wapampando wa gulu loyimirira ogwira ntchito ku kampani ya zomangamanga ya Condrill Engineering, ndipo akufotokoza ena mwa mavuto amene akhala akukumana nawo. Mavuto amene timakapereka ku department akufuna kuonjezeredwa ndalama pa kampani, mwa ena anatiyankha. Komanso pali mavuto ena amene munthu amatha kungochikonza yekha kuti ndikathe kungofotokoza ndekha ku management osabwera nawo ku union. Nkhani ngati okweza salary tinayonza ngati kulemba kalata tinayitumiza ku management. Management anatiyankha, atatiyankha tinabweranso nayo ku gulu la zathu kuzafotokoza mayankho kumene anatiyankhira. Zina mwa zimene ogwira ntchito ku Condrill amafunitsitsa kuthandizidwa ndi monga malipiro abwino, kugwira ntchito momasuka komanso mosachitidwa nkhanza. Hana Mandalasi ndi mkulu woonetsetsa kuti ogwira ntchito ku Condrill akugwira ntchito momasuka, ndipo akufotokoza zambiri. Nkhani yona mwina madandaulo a pa kampani timakhala tikuona kuti anthu angadandaule bwanji. Ndiye ngati kampani yathu tili ndi njira zimene tinakhazikitsa kuti anthu angadandaule. Tili ndi suggestion box imene anthu amatha kupereka madandaulo moti mosadziwika kuti apereka ndi ndani, amalemba ndi ukaponya mu box. Komanso amatha kukadandaula kwa a human resource officer amene amaona za dandaulo, amapita direct kukadandaula. Komanso tili ndi Workers Union. Workers Union ndimene imaona za madandaulo atonse amene tikugwira ntchito panopo. Pa komitipo tili ndi anthu 12 ndiye amapanga ma meeting ndi
tonse anthu ogwira ntchito paokha komanso amapanga meeting ndi management kuyuza za mavuto osiyanasiyana amene alipo ndi mmene kampani ingathandizire. Mukutero ntchito imakhala kuti ikuyenda bwino, mavuto akuonedwa ndiponso anthu akuthandizidwa. Amakhala mavuto osiyanasiyana, mavuto ena amakhala nkhani ya malipiro amene mwina munthu sangabwere payekha kuzadandaula ku kampani kuti malipiro athu akuchepa, amakhala kuti ndi mavuto agulu. Nde union ija imakhala ikuthandizira kuti kubweretsa mavuto anthu onse kubweretsa ku kampani. Mavuto ena amakhala kuti mwina kapena pa timu chifukwa anthu amagwira ntchito m'matimu. Nde mwina timu ina magwiridwe a ntchito sakuyenda bwino, mwina ndeti kunkhanika mwina zama awazi poti pena beba matha kukhala kuti kusamvana iti tidziwa pa ntchito. Ndera amakhala kuti akuona zimenezo zokubweretsa ku management, amakhala pasi limodzi ndi kukambirana ntchito ndi kumapitirira. Ogwira ntchito ku Condrail pakatipa anadandaulapo zakuchepa kwa malipiro ndipo kampani ya Condrail inakambirana nawo ndi kugwirizana chimodzi. Chris Katunga ndi mkulu wolemba ntchito ku Condrail ndipo akufotokoza zambiri. Posachedwa apa tinali ndi mavuto amene anakhudza ma employees athu, koma iwo anakanika kuti apange asolvedwe mwachangu, kwa iwo anaganiza kuti bola angopanga strike. Poyambapo tinali ndi workers union imene imayendetsa, koma ikuoneka kuti workers union imene inakanika kuwapanga convince anthu aja kuti asapange strike. Ndiye tinapanga involve wa labor office komanso ku district assembly anabwera kuzatithandiza komanso kuwaunikira kuti kodi akuyenera kupanga handle bwanji mavuto awo. Atawunikiridwa anabwereranso pansi ndi kukakambirana ndi kukapanga draft bwinobwino zimeneyo amafuna, fuwa nkhani yayikulu inavuta nthawi imeneyo inali ya masalaries. Ndiwo ankafuna kuti aonjezeredwe 50% imene management inaona kuti ndizovuta komabe sitingangokukanira nituni. Timatha kumvetsa kunena kuti salary imene amalandira jenoweka kuti akwanitse kupanga manage zinthu zake za pamwezi zinali zovuta. Komabe management inakhala pasi with the new workers union fuka yoyambayo anthu adayikana kuti ayisa kutithandiza apapa tisankhapo mpano group ija inasankhidwa ndipo aleba anatithandizanso kuwapanga orient anthu amenewa. Kunalembedwa zimenewo amafuna kuti athandizidwe ndi management 20% increment kuchokera ku salary yawo. Kuchokaso gulu lina linakwezedwa 12%, lina 4%, lina 8%. So zinakhanga kuti anthu aja athandizidwa zimene amafuna. Austin Kamanula akutsirira ndemanga pa zamavuto ena omwe ogwira ntchito ku Condrail anali kukumana nawo koma anathandizidwa. Analipo mavuto angapo. Vuto loyamba analipo ma supervisor ena amene mwina akaona kuti ntchito sikugwirika bwino kundime amatha kungodzuka ndi kuyima kuti iwe ntchito yatha. Analiponso ena amene zimatha kutheka kunena kuti chifukwa choti pali kusemphana pa chiyankhulo a Condrail achuluka kumeneko ndi aputikizi. Ndiye kumvesa chichewa kapena chizungu ena mwa iwo ndi ochepa kwambiri. Ndiye pakakhala kusamvesesana kwabwino pa chilankhulidwe zakhalanso zikubweresabe mavutobe ku mbali ya ntchito. Komanso mavuto ena ndionena kuti ogwira ntchito eniweni ache akhala akudandaula kuti ntchito zina zimene iwo akuzigwirazo ndizonena kuti zikuchuluka kwambiri poyerekezera ndi mmene munthu anayenera kuti agwirire. Mavuto onsewa akhala akubwera ku labor office. Ife udindo wathu unali wongonena kuti tiyaunikire kuti kodi malamulo a Malawi akunena chani pa zimenezi. Komanso titaunikira kunapezeka kuti mbali zonse awa amene ali ma expatriate kapena ma supervisor amene anali libendika khalidwe kena kosalolera Amalawi pang'ono ndi pang'ono anaphunzira kunena kuti ayi malamulo a dziko akufuna izi, iwowo anayeneranso atsatire. Andi kufikira pena wina mmodzi mwa iwo anapasidwa kunena kuti ngati sasintha amubwezeresa kwawo ntchito yake itha.
izizo zinatiwonesera kunena kuti Kondrero ngati kampani inde ikugwira ntchito kuno pali zovuta inde komano ili ndi kuthekera konena kuti ivomereze ndi kusintha zochitika zawo zina kuti zigwirizane ndi mmene dziko lino timayendesera pa malamulo athu a ntchito. Pamafunika ubale wabwino pakati pa olemba ndi ogwira ntchito. Pakadali pano pali mgwirizano waukulu pakati pa kampani ya Kondrel ndi ogwira ntchito awo komanso ndi aku ofesi yoona zakalembedwe ka ntchito ku konsolo ya boma la Chikwawa. A Workers Union timagwira nawo ntchito bwino yo ali ngati ankhala pakati pa ma employees athu komanso management. Iwo amatithandiza kulumikizitsa nkhani zimene mavuto amene akukumana nawo ma employees kubweretsa ku management. Ndi gulu limene limathandiza kwambiri chifukwa chonena kuti ndikovuta ngati management kuti ikathe kufikira employee wina aliyense kumufotokozera zinthu zoyenera kuti zizichitika pamalo, komanso ndikovuta kuti employee akathe kufikira management kukafotokoza mavuto awo. Mgwirizano wathu ndi Labour Office ukuyenda bwino chifukwa every 2 weeks Labour Office ndi CCJP amakhala kuti yendera kuzamva zamene tikukumanana ndi mavuto athu pa kampani pano kuzatiuzanso zoyenera kuchita. Ndi mgwirizano wa ife nda Labour ndi wabwinobwino palibe kuvuta chilichonse. Anatiphunzitsa mmene tingapangire control anthu ogwira ntchito azinzathu manga popanga decision yolakwika. Ngati kusaiti timatha kukhala ndi mavuto tingokambirana tokhaso ndi kuchipanga chiganizo chakuti tikangoonesa action. Ndiye ngati fa union tikamva ngati zimene zimayamba takhala nawo anthu pasi ndi kuyamba kukambirana then kupanga solution. Kondrero ngati contractor oyamba kubwera kuyamba kumanga Chingalande tikugwira nawo bwino ntchito panopa ngakhale mwina poyambirira panalibe zovuta ziwiri zitatu zimene tinayenera kuti tiunikirane. Ndiye tikamaunikirana akhala ali mbali yoti amvesese kunena kuti kodi malamulo a dziko lino akukhudza za ntchito amati chani. Ndiye chifukwa choti akhala akumvesera bwinobwino zapezeka kuti pang'ono ndi pang'ono mavuto amene analipo aja panopa achepa. Oti tikumatha kukhalira tonse limodzi chifukwa tinapanga pano ngakhale mgwirizano onena kuti akamafuna kulemba anthu ntchito amabwera kunoko ngati ku Labour Office tili ndi kaundula wa anthu onse ofuna ntchito ku Chikwawa kuno. Kaundula ameneyi tili nawo ma general workers, ma skilled workers amene akukhala akufuna ntchito. Ndiye tinawuza kuti mukamafuna anthu bwerani mudzasuzumireko mmenemu. Ndiye pano zimene zikuchitika ndi zoti tikumayendera limodzi. Akamafuna ka anthu akumapezeka kunena kuti akubwera konkuno ndi kuzayang'ana tikufuna ma driver, ayi tikufuna ma steel fixers, ayi tikufuna ma builder, ndiye tikumayang'ana mkaundula muja ndikupereka mwayi wa ntchito. Zoonadi, mgwirizano wabwino pakati pa olemba ndi ogwira ntchito ndi wofunika kwambiri chifukwa kupanda kutero ntchito singayende bwino ndipo izi zikhoza kubwezeretsa ntchito zachitukuko pambuyo.